isatu isano na isatu isano na ibiri eyemo iliyo twakire n'abasaki baito baikasuri na kubeka roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime. Biamono na ndo mwanchi umurigere ribono chiaragire chinsa isatekero gendrete kobwatia emeroverio sigetaseni kia Ndizi TV to kwariganime Emanyie Jumatato chinsa isato. Chitariki merongo evere na isato jomutenyo kiando mwaka wechirube na merongo evere ne tato lande tokomena na ime sigetaseni kia Ndizi TV. Na mangabere ka okorekana korenderi tanganike gimati gatraya nyora asenchira ere yobwenye. Igaro Mosisi we county yetu ya Nyamira Education okurukunga Kennedy Angwenyi oyonde igaro nominated MCA okurukunga Zipora na abana bande bare na aro munyaktari okurukwa Belnoke ibachi tomochi korusa 3 mpaka saa 10 cyamambi bakatwara chinza cyonsi bakabachanda abo bisaba bere kuri county ya Nyamira gati yabo mu MCA nabo igomo waziri gusaga no butukobokera rero Tebya Bible emetienye yeberteri emetienye meke asabana abana monomba tunaritegagese school ngo basaba asentunde nda Bible ko borigo banyareko bakubarenda abana babo cinga kichiskuru kirachiko bachigo siekwa asemetinye bere eremotwe. Engage in a conversation that goes beyond prison officers, that goes beyond the offenders, that goes beyond. Rigateneteli chiko mensa ya Kenya LSK guchaka wiki yo kwene na maigerio gochia sawa Kenya. Amana yanda mange omwancho murigari to kwarigania senchire wikirano nyora bigana bokonyara ko gosanga amana inde wetera senchira Facebook Ndizi TV News Digital Asensemo ya YouTube ni gota tonyoro wetera Ndizi TV News ile togendere gosanga nabo igo kwemanya manke Joshua Auta na tokobata nere wetera somo no wemanyereri litera negoro kwa Josephat Amisi Nurio koine kiachibi chanerio gicha wikira senchira ya bene ni gakro kwa Petra Mukeira ile ne Everline Osero sanga na intwe wikomoerio Amaya chinsa gose Emanyie Jumatato ni gotoko chaka kurwase county ya Kisii ya sentundende abantu bali bamenyete amono bolema nigo banyarakoba bakogokera na gucengera aneno bokonyi obanyarakoba bakonyora kwetera asokwewa ebirugo kurwa ase abisi yomo women rep ime county ya Kisii anene ekiganja kiria yanga gokwana chinga kichoko bwatoke ebiroge ebyo donya nigaba kagoichanera engana yakonengetwa okukogendrete asa abantu bari no barema na korwo kuboria ase abantu bonsi kwene kiabuna nkoroke bare obwanchani asa abantabo Demo Steve niganyara ko bagwikirana asomo yego yona gutwariganira robot ruko batia senchire yoboime Mbarenga igabare Asomro beli tuko nigabare makorwa chibonge au ime Kisii beso kina konyorobo konyi bwe birogo byabale mamonemete yo gutarira omurubiri ora uno mo women rep Kisii Doris Donyaburi Rere twachagaiga kwena na ebirogo bya abantu abana baminto bali batari konyara gutarabia ne bintu byo gutarira na bintu binde ekero donya kunchukana na from county constituency to constituency okonyora abantu bagote mama county gatinye wheelchair to ireri etali abo twalika ababono nabo go identify bare legit osina ndi buna moyo gule to kwanana equally nabo mogoto meri etali ino gocha se office yana tobe kense tonya gotiki buna tokonya koyo moto nya gotiki tonya gotiki
torere gosento nyare goikere namba enene. Lakini kwa sababu mama kaunti ametukumbuka, angalau mtu atakuwa anatoka nje, anaota jua tena anarudi ndani. Hivi vijiji ambavyo tunatembelea ambavyo ni walking sticks, unapata sitategemea mtu mwingine, nitakuwa najitoa mahali pamoja, angalau natoka nyumbani naenda kanisani. Kwa hivyo tunashukuru kwa ajili ya msaada, na mama kaunti endelea na moyo huo. Kagusangana bariki nigodonya nyarago ichanire bikoru byokonengetwo kwa gati ya barema ime binyoro. Mtora accept ekara amonta ko iboru ka bate disability. Yani okonyore to kwango monta ko gokwani kwarora naki gantiringa. Erige no yana abantu bare babwata albinism. Omonta ko barora ko bomuchando. Batinto kwate muaura oleboniga o choliru bune spokesperson abwe serikali. So igo tuse ku embrace ko bana barabu. In fact there is more blessings ekaroto ko bakonya ko bwaliro tagetoko konyo muntu gotara nakini my office ngoteberega basa litigato toto ofan omwana uli ogocha nyomba tabwatu muntu akorangira tata na mama omobe no uli ogoteba chi ofan chi okokwa bache bono bagwakire kura intutu analire gotebwa mangana igoro ngakonya bakekonya. You will help people bali babwenerete gokonya chinga kiechio nigodonya bwatuka chitangia 20 chia mache ekerengo giechirita chiribu 10 keretangi echuchira enanwe gocha skuru gokonya kugacha mache. Gati ya baraibaikirana gati ya bomo MCA Wilfred Monyenye amona Beatrice Kerubo nigo bakire ko kemeroberie kurauna donya kibagoteba mbamwe okoboko asemeroberi buneyo asengenge tuwa insisted tuwa yenge shuwa ng'abantu mbatuwanjete naende nkaboria nkanyora nero oboriri tokaira gosento ireti nyasaye no muya my sister mbuya mona asengencho yegasi ogokora ase county engima oyo mona atene nao teba ng'a Nyamira ebamanyete ng'a omo women rep obo noyo. It is very true. Bali bono ko yabakaire tenga Monyenye kali ya muno mwana oye baba na akaberekire mugongo elinde to kolega siamu tunega tutageta koleki nega tutageta koleki intwega siyeito mwato jorret e manifesto ya ekero kuare gutara omwaka 2022 paka abantu bagajo likura chiao egeka mutienyo nane tarehe 9 amatunda nara bajakire korora. Kuripoteria Ndizi TV kuruchia visi chia ngaf imeabosongo erietariane Ndemo Steven. Mbia mono murike itonde mo Stephen ase orobo tiururu ikiranu tokurase kaunti ya Nyamira ya Kisii nigo tokwenda ikase kaunti ya Nyamira awase omochumbe webunge ya North Mugrango Josh Nyamoko abeire gago chakia emeroberio yogosira chisemi ase chiskuru au ime yebunge yo nigo litkorera baba gotarera chiskuru au na kubwatuko konyi bwechibesa nabo igo obwagachi bwebirasi nonyera bonigo abisio mo chumbo yanyara koba kubwaterana amone bengi ya Equity hasaba nyarakoba koena na obokonyi obwase bwigo Nyamoko nyarakoba gakuburia abara ikurwe county Nyamira banyarakoba gutigara na siasa aboyo kweneke buna banyarakoba gwikirania chira cha magenderero murike tkorase county ya Nyamira job manki noroboti urwaso bwikiranu Mheshimiwa namba 1 kazi yake yatambulika popote Nyamira North ekero amatemwa amanene y'omwaka oyo aikire ang'e niga barayibagenda tekorwa ogosira gucha sukuru ao watoto wote ambao wako katika hii constituency ya Nyamira North tuko basabera maya. It's not possible to end mpaka kile school, lakini koruga igoto tebetino tobasabera maya. Omubunge onotumugirango Josh Nyamoko nigabo tukachibesa chimilioni 20 gusira obwagachi bwebirasi bwesukuru ya Ikonge nabo igo chimilioni 4 gusira obwagachi bwesukuru yenkinda tuwasana ngombe getoro 21 million ili tukamilishe ile structure toro sibirasi kombi na bimo ya modern classrooms
binde bitayeka birebiga egase constituency boigo kubwatirana ne benki ya Equity Bank mbarwa ogosira gwechi desk cyase kisukuru ekyo abana barakigotumeka ensemo yaye umumanager we benki ya Equity Bank Robert Abere atebamberu etegosira kisemi wetera umuroberi wo gokonya abana abangaini bakorwa se chinka kitari kwenyara. We have a program, we have the Wings to Fly, then we have a Link Scholarship, and I'm very sure this school has also benefited. Abana bando baye mwaigore kudi asomiri abana ikonga again nande mwako yo nande libagali nendro, so we hope that we'll get the best nande bali bakorukorwa se batanya gosomi gunonde ensemo yaborokiwa abanene na bayibuli mbairaneria mbuya mono omubunge bwensemeyo na kumusaba kugendereria emeroberi ya magenderero kwamba mradi ambao unazindua mwaka huu ni mradi ambao haijawahi sunduliwa hapa tangu Igonge ianzishwe. Utago tobekera kitaya kukimezobu mweno cyendo muliasi ukikuniga cyende kikari ku mambya kikari kizariga kigeria omubunge onotumugirango Joas Nyamoko nasaba barayigota swana ni siasa asi okuliko kwa bakonyi babagambi nagoteba nigo moroberi oyo bete gotinini gwa chinsemo chinde asenge ncho bututukanu. Ile DC ambaye alikuwa hapa alifanyisha interviews ambazo hazikuwa zimekuwa approved, ndio kwa sababu hiyo ilikuwa cancelled. Interviews zitafanywa ili ndo mochifu ndako achoruma hatari ndio nini. So bali wako andabana ukwana na Nyamoko na leta kalikalirube na senge jomo ndo choritu number 1 na tamutageti hizo ni story. Asate banerwete gosira chisemi agosaba barai kobeka busio amagenderero na gotiga siasa chimbe. Kwa hivyo naombea mema believe interviews viongalekana na best speaker Nyamira when there was nothing, wakati tulikuwa tuna operate from viongozi center tutabwata na necho. Wakati nilitoka hapo mimi ndio nilijenga ile boma ile mnasikia zile viti ambazo wanakalia, mimi ndio nilienda nikazitoa China. Alikuwa anawaga tongora kwa ntoma isiku kwa chitobeka vile chikana tora atwali kinikebe asubo siwana sana yobano boy they fear yobano boy the sun. I was about to speak and I'm telling you the truth. Otomende kulginda na kitokora toko mendo mwa musikonya karo mo MC olikaro mo gavano yakabo moteleta nekitokubwa tena tokari tusikize idojumo. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa sebunge anoti mugirango county Nyamira Job Maangi Biamono omo sakyoito Job Maangi asoroboturwa senchire boikiranto kuro ime county ya Nyamira boikira ime county ya Kisii ase abatenani be kiama kia United Progressive Alliance wose upa banyara kukoba bakomera na ime yo mubogani oyo mo ime ya omukyo songo ise yo murai obo amosinyalibo oyiboigore omugabana we county ya Nyamira okwana chinga kiecho nyaribona bakawo kwanera egatemerobero babegete ase kiamekyo eryo koene kiabuna kiaberege kogendera na baigo gukina anene ase okomenda ababwatani nonye naboni go batebireri barachake umurobiri bwo kweneke buna banyariko bagochaka kukionia ekiamekyo ochichi county chinde chiskweli kweneke buna banyariko bagochaka aneno borikibwa bene ochia ase abantu bali abaye baranyariko bagosona na amune kiamekyo omuri chaito dipo nasanya no roboti urwaso wikirano kazi ya haki UPA ekiombe kia United Progressive Alliance kemanyekanite buna upa gekorawa n'umugavana w'e county ya Nyamira Amos Nyaribo nigo batwarege ikaro kia bene ime county ya Kisii lyokubeka emirobiri rachi ko banekeria okwegenderere kwabo bosyo buna epati lero twachaiga ebodi yokorokwa National Governing Council yani ebodi eri etenenerete obo management ye epati kogu UPA United Progressive Alliance awasomiwa na di members yaba banyare ku understanding mono igoro ya management ya party ngoko bwadiri chiko nawasomiwa kwa ngoko na registrar political parties
chinga kie chiechio ni ganyara kwerera ekirenga kiabe kenene ekyo kyogo chiko igora chinsagi ao imeye chikaunti wetane 25 nemo Iye bwate nek members bonsi pi naba MCA bonsi bachore na bari nominated egidoji kogamba noko igora chipati office utowanzira kuruka kyara chazi starts at home tumanya koenda uchisiko isiko ntoende Nakuru ntoende Mombasa unabona nonkare tare sita Mombasa kumira abantu ba Coast region ande ntoende chi county chinyinge wanzira chitori chinguru nakagendera bagatoiki chi county 26 gukwana no secretary general wekyombekyo honorable Jacob Bagaka niganyara gwakere koko enganeywe asaba ligania abantu bonsi wesokiana kweli kense iye kyombekyo na tumeanzia hapa Kisii ambayo ni nyumbani where our strength is high, na tunataka kuangalia kwamba chama, mmeona chama zingine zimeanza kufanya kazi ya kufanya even elections. We have also started as a party that lazima tulete watu wetu pamoja, tuingie kwa nyumba ya Mkisii. Sasa tuanzie hapo ili we expand international platform. UPA ni chama ambayo already kuna 19 elected and nominated members in county assemblies of Kisii and Nyamira. Tuko na gavana na pia tuko na mjumbe, na ilikuwa chama mpya. Sasa 2027 hii chama ndio itakuwa chama kubwa Kenya mzima. Wale ambao wanaenda uchaguzi wa UDA, mkiona it's not fair, kujeni UPA. Tunakaribisha kila mmoja akuje tujenge Kenya. This is the alternative voice for all Kenyans who are of goodwill and are feeling that they are not happy in the big parties. Come and join UPA. To register in UPA, we are going to introduce codes and ensure that we are there in the ground. Arama yetu ni pikipiki ya mtu ile wa chini. Komenta na yue omugavana bwe county ya Nyamira Amisi Nyaribo ni gate bange ngusanano yabeire gati ye chimbebe ime yo muchiokeroka. Nigo ya nyara koera asebona aboriria maskani amo no murembe onyare koene kiwa gati yaye amo no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati. UPA kazi ya haki UPA. Ginko ripoti ligata seni kia Ndizi TV kurua se county ya Kisii ilitalia nendipon asanya. Mbiamono muriketo dipona asanya se oroboti ururikiranu nekerabono chiskuru chigo sie kwa naboroki wako genda nka asumutimoko bwegeka angemetie nyebere na weta nigobona baiboli bagenderete kuboliwa akwene kiabu nankorenda bare abana babochinga kibarisko iroti babaisa konyorwa na makongu au okwana asomoyega bwokobekerwa chigutwa ase abana ba PP2 omwalimu omonene bwe skuru ya Father aucho oyibo igo ole omoteresa ase skuru iyo Francisca Gesare nigo biganyare ko bagakogokera omoroberi omuyiya bwe chisemu CBC asate biro nyare ko bagogosira aboroki okwene kebuna banyare ko bakwegandereria ase omoroberi obo bwe chisemi ngoro ku Sister Francisca Gesare skuru yeiga mwarorira ekoro Father wicho preschool itwa ikirari tukoria rero kwirene Nyasaye ngambia mono aseke atoiriki abana sama bokaito abana balenke emia yamo na 12 so twachire kwirene Nyasaye ngambia mono asoko bakoba twabakobire gochase aiga kamel back kwa graduate bachigo chaka grade 1 umwaka onde ngo tabia baiboli emetienye yebere teri emetienye meke asa abana monomba tunaretega gese school ngo basaba baiboli na abana bakogenda ngase emetienye yebere barenda abana babo babaire kanisa baborokereria maya ende tunyale kumirana na barabu mwako kunogo chako moya. A system ya CPC, of course, ya baiboli na mona induntu abete abakongwa keria chakirete, lakini bono ekero koligereria abana bamanyire binte binge gwetera CPC. So abana bamanyire gukwana abana nabo bako ba kunyara gwetenenera mono kigima. Abana ndongore ngi CPC abakonyire mono nonyekere expensive kiagara ntugane tia baiboli basogia maboka abo mubuko mono
ase ogosira Mitevali no manyete chisukuru igo chikoba chigosie kwa semetinyi ebirere mutu. Abange babaigoli bagatanga emetinyi ebire na abananga nenga kirenga musamba. Togotikana amone sekta yechisemi maga serikali enene koena na bene oboteneneri bwa Kisii National Library gochiase serikali ya county ya Kisii bono iganyare kobe ko bori ganyare kobe ko ira ebitambokero ao lyo kwenekia buna obotumeki bwa library yubanyare koba asenchire wekirano. Okona chinga kiecho Dr. Julie Nyanchamani go atebire buna serikali ya county ni bwente kubeka emeroberio emikiranu yokoenekia obokoreri bwa beire ase kerengo keigoro anene kubeka wifi elio gokonya ase obokoreri gukina se county ya Kisii. Nigo ntagete gwaka ngambia ese serikali enene koreta services library services ase county yeito mangana ya masomo ari library garu ese serikali enene agati ese serikali ya county. Nigo ntagete gosaba serikali ya county erigererina services echigo sobokoreri obubwe library esa bana baito bagosoma cyabere chikogendera buya. Chingaki chiabono ngaseti teyese library abana baito bagosoma internet teyo ngaseti yagachirekera rituko yairanigu abana baito basome bamanye ebintu bigokorekana isiko nonye nechigasigo tangaswe ase Kenya yitu ekende gia kabere internet services chirane muna chiaringi nekia gatatu barigererina chi container chiri chikobekwe ebintu ebi abakungu bagwe teacher gosa abana chinyarukana abana basubati biranigu egera abana baito batware chingaki chingaroro chingaki chiri bagosoma gota digitalization igo abana abo babere bagosirie emeremo nande twenspie tomanyete na emeremo yakeire Kenya gana gusiga Togotigana na oroboti urutanyara ko batugwika ime county ya Nyamira ase ababegwa batamanyikaniti banyarete ko bagosagana enga yo mugaka okeyo nagokora obusaria gati yabo koiba enibo yachibesa chitamanyire. Engubosagani oboni go bwabete bogokorekana asenga yo MCA Zipora Matundra na baigo Canada Ngwenyi oyoro mwaziri bwechisemi na baigo omwaziri wose MCA bwerigo manyambega gisesa abeirega kwenekia egekorekyo na kugikeria obosagani obwasibateruna nigo baibete chibesa chinyinge chitamanyire. Ilipofika saa 3:30 kuna watu ambao walifika hapa, walitusambulia, walikuwa watu kama zaidi ya 10 na wengi wao walikuwa na bunduki. Kwa hivyo walikusanya watu wote wa kutoka nyumba mbalimbali na wakawaweka wote kwa nyumba moja. Halafu waliwafunga mikono na midomo pia. Na tuliwapatia ATM, wakaenda Keroka, Equity Bank, wakatoa pesa kutoka huko. Kwa hivyo, na kuna vitu vingine kama nguo yote walichukua. Ditko igoro aba ibimbachete asomochi bumogako korokokeyo. Asomogako yo bagacha bakaira umurugyo amubumogako yo abana baye bonsi umwana wayomo no mo principal we school ya Nyanzionga High School okorukunga Ezekiel oyonde igaro mo CEC we county ya Nyamira Education okorukunga Kennedy Angwenyi oyonde igaro nominated MCA okorukunga Zipora na abana bande bare na Munyaktari okorukwa Belnoke ibache tomochi korusa 3 mpaka saa 10 chiamambi ikunare kubori mo DCC itocho mogeni Madam Stella aringereria tuare meeting n'abantu ba security erinde baikaranse barore na tubako improve security y'abantu baito bake otigana na maya yarengete orogongoro wa Gusii togusuka motuni gobono ekyombe kerigetenerete lichiko kya Law Society of Kenya Kenya rekobego chaka omurobiryo bo wiki eyemo erikwena na maigerio igoro yelichiko gochia ase abamenyi bechi county ao okwana chinga kya chakyo omurobiryo yase kigambero kya milimani muraibe kyombekyo kya LSK Eric Deuri nigo aganiria bananchi wesokya iri kumanyiwa manke korengana nerichiko oboigo nigo mosoiro munene bwerichiko Renson Inkonga uyoboigo ikirana sayo abeirega kuboria chinse mochionsi anene chirichitenerete kwegerera obwene bw'amanyabanto kubwatira na asoko inekia obokoreri burobu yabwo abere bokure wase abananchi to engage in a conversation that goes beyond prison officers, that goes beyond the offenders, that goes beyond
the victims of the various criminal offenses towards a system that is fair, a system that reduces or breaks the cycle that creates reoffending. Audit of the criminal justice system in Kenya revealed that it is skewed against the poor. This arises from such acts as criminalization of poverty, excessive bail terms, and arbitrary arrests by the law enforcement officers against the indigent in the society. This is a systemic problem that requires our concerned efforts. Nomonogeri webungenene Moses Masika Wetangula nigabeire kagotogia abananchi kurwase orogongo rwa Mount Kenya asogochora serikali yabono koragwa n'umuraiwense Dr. William Samoei Ruto. Okwana ime county ya Nyandarua Wetangula nigo boigo aboririe abarayikorwa asenseme ya Mount Kenya banyareko bakwenekia buna bayikiranira chira cya magendero chingaki serikali ya Kenya kwanza gende toko bagikora ense ya Kenya. Nigo boigo abarayikorwa se county ya Nyandarua babeire bakuboria uko bwatrana irwikirania magendero asabananchi asenchire bwenerete. Tunafinyika, saa zingine tunapigwa, lakini you focus on what is good for you. Sasa nyinyi wabunge musihangaike. Winston Churchill said you'll never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. You focus on where you want to go. Maneno umesema ya kuunganisha Kenya tumekubaliana. Tulikuwa pale Nyeri na viongozi wote wa Mount Kenya kwa sababu Deputy President amesema watu waanzie nyumbani Jerusalem waweke sawa sawa ikuwe sawa sawa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuongoza sisi watu ya mlima wote tumeungana. Ile shares tulikuwa tumeweka kwa serikali ya Kenya kwanza tunataka ikuwe 100%. Na nyinyi watu wa Mlembe muungane ndio serikali yetu iende mbele na maneno huko mbele tutaendelea kupanga. Tangu huwa ni washikane, washirikiane kama Wakenya na watembee kama Wakenya, si ndio? Ndio siku moja tukitembea huku tukisema pia sisi sasa mtushike mkono, si mtatushika mkono? Omuraigwe kiama kiana Kenya madhakarua nigara abaraibande kurwa sorogongo rwa Central Osero Mount Kenya ase ekiombekeria kurkunga kamwene ase geikaro ekianyara kobageo korekana ase kirengegyo kweneke abuna abaraya banyare kobagocha asubwamo kokwana chinga kiecho ni gabaraya batebire kirenga kiabe kenene no koriereria amangana asiasa na boigo uchumi imeyorogongo rwa Mount Kenya asboigo bamochirie serikali ya Kenya kwanza asobutumekyo bebwe nibo yaba Kenya na boigo okoreto gwatanika gwage siasa asorogongurwa Mount Kenya. And it is for us to talk about our interests, political, economic, socio, cultural, spiritual, and also to unite us so that we solidify our voice. We are not talking about elections. We are talking about the unity of the people of Mount Kenya. And Kalonzo Musyoka is our brother. We are in Azimio to stay, but we still have Kamwene caucus to caucus about Mount Kenya. What we're not about is the region and the interests of the region. And just for clarity, politics is about interests. So those detractors who get edgy simply because the mountain is acting together, hakuna haja ya kufanya hivyo. Politics is about interest, and we, the people of the mountain, stand up in the Republic of Kenya. Motwe women rep we county ya Wasingishu Gladys Sholeni gachakire omoroberio bwokwena na endagera ochia se chiskuru ase kirengagyo kwenekia buna abana banyare ko bagutigara ase chiskuru bagendere amone chisemi chiabo moroberio yo nonyala banigo beire ko goikiraniwa neke ombeke mo kemanyikante buna Mary Smith ekyo kyaba ke gotiga eike ya moya itire ase Gladys Sholeni yabeire ka goteba buna nigarage kubwatrana na baraibande kurwa se county yo asoko kiabuna endagera yaberege kurewa ase chiskuru chonsi me county ya Wasingishu elyo kwa aboroki wa chinga kinyororo cyoko egendereria na masomabo nyorabo igoni chingaki aboroki obagenderete kuyariganya ase amatemwa manene asibatere buna umurobiro yono chiko bakonya ase okonyora chingaki cyo gwisaransa asa amatemwa bubya
in Uasin Gishu County is there was an NGO called Mary's Meals, which was providing food to 22 schools in Uasin Gishu County, 10 the children at school. And 2, the number of children coming to school increases significantly. Because as long as the parents know, if these children go to school, then I don't have to cover their meals for the day. Whereas if they stay at home, the parent is wondering, how am I going to feed them? So the parents know that they have eaten for the day. That's why it's, if you look at when the feeding programs that have existed in the past, and thanks to Mary's Meals, they have actually increased the number of children in this particular school. We have not been able to give children food for the last couple of weeks since Mary's Meals pulled out. And these will go out a long way in improving discipline, the nutrition of our children. When our children go out for lunch, because their parents are low-wage workers, it's not possible to find parents at home. And these children are exposed to the people who support them probably to have lunch, the border guys, and other idlers within the society. But when we are able to hold these children in school and give them lunch, the learning improves because we have more time. We are able to give them lunch within 30 minutes. So we extend our learning period by almost half an hour every day. We can be able to keep these children in school. Ziri bwebyombe se cooperative Simon Chelugu inigo abanekeirie abamenyi be county ya Baringo bune serikali yanyareko bekobeka ebitambo kero airikwenekia buna banyareko baba gutimia oburendi bwanyareko babo kubora asenseme yo ase emyake menge ukona chinga kiecho Cheluini gate oburendi mbo chigotingiwa hane nasaru okubori ochase abo bisabo burendi goteira na magega ase merobere yabo yokoba bekera aburendi abamenyi be chinsemecho nigona nyana bo aboriwe kosanga no mwaziri buburendi bwe mekidure kindiki engana yokoba menta abo bisasenseme yo eri gukora umuchando yo bwo kubura ko burendi hawa wakora wamekuja wameua na wamechurui mwingine. So I want to send you waziri with humility to your colleague CS Kindiki. Please inform him that the bandits are recruiting again. Let him mobilize the force that they had mobilized before atusaidie isiende mbele vile ilikuwa. Hii mauaji ambayo ilifanyika hivi majuzi inatukera na ile kazi yote tumefanya inatutia wasiwasi. Kwa hivyo tuamini kwamba sisi tutaweka bidii. Mimi nimesikia wale wanaoshikilia hiyo kitengo watafanya mkutano kesho, wajaribu kuimarisha usalama katika sehemu hiyo, ndio turudishe watoto wasiwe na wasiwasi, waende shule, makanisa yaendelee vile wanaendelea, wananchi waendelee kwa kazi yao kama kulima shamba na mambo yao, sababu bila amani hakuna maendeleo itafanyika. Mancho murire wikiragu no tutege turagenda ase omotimoko oyore omokekegima. Tobasa Oscar to koirana na sensemo ya kabire ya studio tumunyore Victor Sultani Ubangi atomanye na raya ya twarganirite imeye manye chigosori. Mwanchumuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire zimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebosi obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV Omwanso bwa Gusii omuligiriria bwa television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime enga kende ngi mwanchu muligiringo kwaligania ime ya Emanyie chigosulio kwena kwanenga nogendete kwegokeria emeroberio yonsi ya Ndizi TV itogendete gokoretera eyemo aseyemo ngorkwa Victor Sultan obangi tuchakere ase ligi ya National Super League abwase minano obya negative eikendeye egati abone kiminano egati ye timu ya Gusii amone timu ya Naivas FC abwase roundi yabo ya gatano osegosoli yabo ya gatano Gusii FC baje ikolete timu ya Naivas chigoli bere aseri gena resegero akwendeka lili bagali konyora gotira goika aseri bagali kyanda ase ligi ya National Super League. Otigana ne ligi ya National Super League litkoregoro ase ligi ya nene yonsi ya Kenya KPL eminano aombiago enegetigwe abwase timu ya Kariobangi Sharks yakosolitie ne timu ya Muhoroni Youth bagasoka makaliego lemo aseyemo Nzoia Sugar na Kakamega Homeboys asegetikianka ya Nzoia wakamani wa eyemo aserigena yesegero chingaki timu ya City Stars amona Shabana chachete makali yokobekara chigoli bere asebere timu ya Bandari nigo yabagete FC Leopards goliemo aserigena yesegero Sensemende Gor Mahia nigo yenyoreto bubibonde ananekere timu ya Tusker egenda takonyora chinga kichinkongu magayo kobwa season yaita kolende season ya iga Robert Matano na wategetiro anema igayo korwa eikiaita ne timu ya Shabana ya Gor Mahia nigo baba menetie egoliemo aserigena yesegero sevimeno via Kenya Premier League wakifunga magoli 10 Mailo anakosekana Ibrahim Joshua lakini anaponea Sibomana Sibo Patrick Sibomana Diego Benson Uchelo Mara ajaribu kuipiga kule inaguswa rusha ndefu kwa mara nyingine Omala tafuta Mugisha pembeni kwake Austin Odhiambo ni kwake Michael Dora na yenua nzuri Tata do Gratas Job Benson Ojengo anacheza visivyo nayo mwanchu muligerianko ile ACM Chigosori chia rugby 2023 World Cup chiganda takokosori kwa imeyense ya France timu ya South Africa nigenda takokolibia ACM minanebyo yemaiga anene yokuba ikora timu ya England chi try 19 na yemo AC 19 na kwenyera libagalio gaswa AC chi finali na boygo aseba chikokosoria net
timu ya New Zealand. New Zealand ase semifinali yabo nigo yaba ikorete Argentina chiseti emerongo enenenye ase isano neyemo ase semifinali yende ase libagalia gatatu liya chigosori echo chia World Cup Rugby 2023 chikendrete ime ya France litko liya Ijumaa etimu ya Argentina nichikorana na England koligia ningobono ora chikoira libagalia gatatu chingaki egosori ye finali ya chikosori wa tariki ya 25 na isato ire Jumamosi yabwase timu ya South Africa era chigotiema na New Zealand nyoranga chitimu chionsibere nigo chikomenyekania korora gose chikomenyekania koranga ningo ora chekoira ubunyangongo bwa Rugby World Cup ase entunda ya kane chingaki South Africa ya bwire aragatatu naboigo timu ya New Zealand ya bwire bono ase chintunda isato na seminano via Rugby World Cup 2023 ibigendrete ime yense ya France. Mancho murgiria na rayo na kwariganetie korwa asensemo ya Emanyie Gusii kwena kwaninga kwabeire go kwegokia ase emerobelio yonsi ya Ndizi TV chindaite go mwarigania Josephat Amisi amo na Everline Osero ime yemesa yechi Gusii bante inga asense meyo ya World Cup 2023 Everline. Noro chinga South Africa nechiko eneki nga ya bwire ya ero ngoro Africa ko eneki nga twanyoro bubu ntubu na Africa. Abuni ntebe nore no kwegena asentunda yankane mbachiko bwa. Yes. Okay. Mancho ligeli ando Josephat Amisi achi utigara asense mende mbona kalego ikaga karibu sana. Na alikuwa kuligeli baadhi ya ujumbe amashabiki takonya gutoma gochia se Emanyie Jumatato ngabago tebanga obo mubumu Gusii banyere ko bukurigirwa se miaka emenga bangeni go batabire bagokire gitamukero kikia makeria kia United Progressive Alliance ise ya omuteneri amosinari kunga kero kende kinyara ko bekoreta abagusii kono na lenga sense mo chikosori kwangire bwango orende magana tayo okwegena waitonga orogongo rwa Gusii ndo chikoro nyore kiama keribo no intuto kwego keringa kurugusii ntubwate kiama gite korende nande asense mo yende mbaro bago tabangi byame binge ase ense ibo bikore tukubagana igoro chaye nga nenchirengi yakonyore kiama nga ntuna bagusii kene gito ntuna baruro che kene gito maite nonye bago tenga go kwenda rumi igo oko babuna barumi ese kuri chingongo Auta county nonye bisakuni go bigenda to biko bika ebyama biri biko basira igondole no kwegera nga kiame kekia upa kero kende kera ire emeri inyara ko bigosira amagendere mu Gusii nende nyora tari kiama gekoreto gwataneka abanta banyene nabakoreto gwataneka gati yabo umuntu nabe kiama kya UDO yondabe ODM yondabe UPA abanta baiga one bagwancha bachamo anigo bako babanta bamo teli na umuntu no yo UPA bonotiga aitane no umuntu UDA apana goboli swali ya wango asenge ncho ngakitenga ni county ya Nyamira Counties. Yes. No ringrati kiama kya UPA ngebwate omubweka no muya wo mu Gusii gosene kiama kya county ya Nyamira. Ekiama kia UPA mono asinge ncho nigo gego tepekana ni kiama kia county ya Nyamira asinge ncho muraibwe kiama ekyo nigaru murai kurwa se county ya Nyamira urende bona naliba bekire meroberio yoko ene kiama ekyo ngechikobe kyo mu Gusii bona abigo se kurigelia sechi bunge chonsibere bunge gose county ya Nyamira ne county ya Kisii ase aba MC gotobwate enamba osomo baro baba MC kianda ase bunge chonsibere bali bachorire nabo igo kurwa se kiama kia UPA kurwa se kiama kia UPA yimine tingange bwate anene obosera bochitoro ase chi county echi ibere injetindi UPA omwancho murigereria ekiama kia nengero kone tindiga geteo yoro sana Emanyie Jumatato nigo tonyara ko batogo sanga amona ikwene kiebuna tonyara ko batogo kumanya ko bagagwate ka korubwa gakiete emeroberi boyo yaito abakora ko bakoye koko yebwate gwetera sejera Facebook na Ndizi TV News Digital nyara boyo mwancho murigereria sense mo website kutoka na www.ndizitv.net asoko ya soma yaiga amona yanda mange aso semo ya YouTube nigo gotonyara gwetera Ndizi TV News Digital ose Ndizi TV News na so mutandao Twitter na bogo twetera @Ndizi TV News hirio togendrego sanga na boigo kwemanya mange Joshua Auta niganyara ko bakweneke bana gochira gwetera sopno bwimanyererio Petronila Mukeira nero ene kinga chibicha amona mariogi agoichikeire asenchira ya bene na boiga basaki baitu bartua gwatira na twe bonsi ndigo toko bakera ngambia mono hirio teriane Everline Osero
Ria nengoro kwa Josephat Amisi na baganiri obuligeri obuye mero bali megata sendika Ndizi TV. Nchini gongoro kwa Victor Sultano wangi na mwanchu muligeri ngao taibo tambe ipo siku tuzidishenia.